Nos tabatin dos motibo pa cuminsa e investigacion aki. Nos kier, e prome proposito tabata esun di prijs. Nos tur sa y nos tur ta ripara cu prijsnan na Aruba ta halto, pero e ora e pregunta ta kico ta halto, anto cu kico bo ta compara. Y nos kier a haya sa tambe e structura di e mercado di supermercadonan. Y asina nos a sigui cu nos investigacion. Supermercadonan tin hopi productonan, pero nos a focus riba comestibelnan pasobra esey ta e productonan cu nos tur tin mester di dje, ningun di nos por biba sin come. Y kico nos a haci? Nos a haci diferente tipo di investigacion. Nos a haci desk research, nos a busca den fuentenan publico, investigacionnan cu a wordo haci caba cu a publica nan resultado, nos a usa esey tambe. Y nos a haya informacion riba websitenan publico manera Camara di Comercio y otro registronan, CBS, etcetera. Tambe nos a haci interview, esey ke men cu nos a sinta cu varios compania, varios actor den e mercado pa comprende kico nan ta enfrenta cune. Fuera di esey nos a haci field research, esey ke men cu nos mes a bay den supermercado pa wak prijs y compara prijs. Nos a investiga e desaroyo di prijs pa por comprende kico a sosode den e añanan, con e prijs a desaroya su mes. Nos a wak e prijs relativo den e rapport por wak con e prijsnan di comestibelnan ta afecta e budget di nos Arubianonan. Tambe nos a check e prijs absoluut, ke men e productonan loke nos a compara cu otro, nos a compara nan cu otro pais tambe. Un parti hopi importante di den e rapport ta e parti unda nos ta wak e structura di e mercado. Esun cu mi ta kere ta, ya nos tur tabata sa caba cu prijsnan ta halto, pero den e rapport por lesa con halto nan tabata ta. E berdad ta hopi mas halto cu prijsnan na Hulanda y na Merca, pero e ta comparabel si cu e prijsnan na Corsou. Antes prijsnan na Corsou tabata mas abou, pero awor nos ta wak cu nos ta Aruba cu Corsou ta cerca. Tambe nos a wak e efecto riba e entrada di nos mes. Ora bo wak cu e prijsnan ta asina halto, e pregunta ta cuanto placa bo ta resta pa otro cosnan manera awa, coriente y bukinan di scol pa bo yunan. 50% di nos Arubianonan ta gasta 40% di nan budget na comestibelnan. Esey ta un percentahe hopi halto si bo compara cu Merca y Hulanda. Na Merca ta kico 14% cu hende ta gasta na nan comestibelnan, cu na Aruba ta 40. Na Hulanda ta 20, ke men einan bo por wak si cu esey ta hopi. Nos a ripara cu den e supermercado, mi ta kere esey ta un bon noticia, entre supermercadonan tin suficiente competencia, ke men nan mes ta wak con nan por competi cu nan prijs y nos a wak cu hopi prijsnan tin diferente, depende unda bo bay, bo ta haya un otro prijs. Si bo kier algo mas barata, bo por bay un otro caminda pa por haya. Meta sigur sigur pa stimula competencia y e meta di con nos ta stimula competencia ta pa prijsnan baha y pa calidad di productonan subi, pa tin mas innovacion. Esey ta nos, p'esey nos ta ey.